TikTok'ta canlı yayın açıyorsun ama böyle hediyeler atıp da şu sesi yapamıyorsun. Ağlama, hadi oyna. Hadi gel bugün sana bunu göstereyim. Selam canlar, ben Kubilay Can. Bir önceki videoda TikTok'ta bu hediye görseller nasıl yapılır diye sormuştunuz. Ben de bunu anlatmıştım. Şimdi ise bana dediniz ki abi bu hediyeleri işte atıldığında nasıl video, ses veya GIF çıkar? İşte bunu anlatacağım. Bu videoyu baştan sona kadar izlemelisin güzel kardeşim. Hazırsanız başlayalım. Tikfinity kurulum rehberi başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayarımızın başına geçtik. 2 tane işlemimiz var. Birincisi TikTok Live Studio. Eğer indirmediyseniz arkadaşlar buraya TikTok Live Studio diyerek indirebilirsiniz. Buradan download diyerek. macOS için de kendi site zaten tanımlıyor. Yani senin cihazını anlıyor. Ona göre macOS'ta karşına çıkarır. Şu anda sistemim Windows olduğundan dolayı Windows olarak bana önerdi indirmemi. Bu arada hava çok sıcak. Hakkınızı helal edin. Biraz böyle terli merli görürsünüz. Kusuruma bakmayın. Burayı indirdikten sonra hani bu hediye atılınca işte sesler çıkıyor ya. Ne bileyim işte videolar oynuyor ya. Bunu sağlayan aracı program Tikfinity. Yok ben Tikfinity'ye güvenmiyorum abi. Ben kendi programımı kendim yapmak istiyorum diyorsan yukarı tarafa karta bırakıyorum. O karttan bulabilirsin. Python'la biz Tikfinity'nin birebir aynısını yaptık. Siri'sini yaptık. Hediye atınca sesini çıkarttık. Yani sadece görselini yapmadık. Onu da ilerleyen vakitte yapacağız. Ama yok ben Tikfinity kullanırım okey dersen de şimdi gösteriyorum, iyi dinle. Tikfinity yazıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada çıkan siteye tıklıyorsunuz. Normalde siteden de yaparsınız ama ben size önerim siteden yapmayın. Buradan desktop app kısmı var. Buraya geliyorsunuz. Download for Windows diyorsunuz. Bunu egzesini kurup indiriyorsunuz. Zaten ondan sonra tıpkı benim şu anki gibi ekranında göstereyim size. Bilgisayardan kontrolünüzü yapabilirsiniz. Şimdi neden bilgisayardan yapmanızı tavsiye ediyorum? Zaten sistem sana izin vermeyecek web siteden yapmana. Eğer oyunda mesela Only Climb oynayan bir arkadaşımız hani tırmanıyor oradan bir bayılt atıyor ya da tekme atıyor bayıltıyor ya. Onu yaparken X tuşu bizim bayıltma tuşumuz normalde. Karakteri biz bayıltıyoruz X'e basınca. Ama bunu da şöyle yapıyor Tikfinity. Diyor ki hediye gelirse herhangi bir hediye geldiğinde X'e bassın mı? Evet bassın. 100 milisaniye içerisinde basacak ki bayılt gerçekleşecek. Kaç defa atılırsa hediye o kadar basacak. Onun için burada aracı sağlayan program Tikfinity. Ama bu butonu kontrol ettirmeyi sağlayan da Tikfinity içerisinde bulunan yanlış bilmiyorsam auto ile ilgili bir şeydi. Bir dakika bakmam lazım ona. Programın içerisinden de bir yükleme gerçekleşiyor. Bu da auto LT diye. Zaten otomatik eğer sen de buton tıklama falan muhabbeti varsa otomatik zaten sana yüklettiriyor. Sen her şeye okey vereceksin. Bu arkadaşta işlem şu. Mesela hediye alıyorsun. Oradan bir butona basılma gerçekleşecek. Bu arkadaş hediye aldığını anladığı anda hop ne yapıyor? Auto'ya gönderiyor. Diyor ki X tuşuna basılacak kardeş diyor. Onun için sistem otomatik X tuşuna basıyor. Yani o ona yarıyor. Bunu nereden bulacağız diye sormayın. Çünkü zaten Tikfinity'yi kullanırken de oradan indirme gerçekleştirdiğini söylüyorum. Şimdi Tikfinity'nin panelimizde neler var? Önce ben size şimdi oturumu açtığım için göremeyeceksiniz. Oturum açılmamış halini göstereceğim. Buradan setup'a geldiğimizde karşımıza 2 tane hesap soruyor. İşte e-mail ile mi gireceksin yoksa Google'la mı? Siz tabii ki de Google'la seçin ve ayrıca kesinlikle TikTok hesabına hangisi bağlıysa o Gmail'i gir kardeş. O Gmail'i girmek zorundasın çünkü Tikfinity TikTok'a aittir. Yani 3. parti yazılım olsa da yine yani TikTok'un çatısı altında çalışan bir sistem. Kendi sunucularına bağlanmasına izin vermiş. Yani onun için Tikfinity senin gerçekten o hesaba sahip olduğunu anlaması lazım. Ve canlı yayın sana ait olduğunu anlaması lazım. Onun için böyle bir sistem güvenliği sağlamışlar. TikTok hesabındaki Gmail adresin neyse onunla girişini yapıyorsun. Burada hemfikir miyiz? Hemfikiriz. Şimdi geçelim asıl hesabımıza. Aynı zaten çok değişen bir fark göremezsiniz oraya ile buraya arasında. Buraya oturumu açmış halim. Şimdi şöyle bir durum var. Normalde otomatik bir şekilde sen canlı yayına başladığında burası da otomatik live oluyor. Şu Kubilay Can mesela yazıyor ya altında disconnected yazıyor. Onun orası live oluyor. Ama bazen olmuyor. Bazen çalışmıyor. Birkaç yayıncıya denk geldim. Diyor ki ana Tikfinity çalışmıyor diyor. Yani onun için arada gelin bakın Connect to TikTok Live buraya basaraktan da bağlantıyı sağlayabilirsiniz. Evet ya ben canlı yayına girdim diyebilirsiniz Tikfinity'ye. O da seni kontrol edecek. Girdiysen live yapacak. Yani buradaki sound alert'lar işte aksiyonlar hepsini de çalıştırmaya izin verecek işte. Ama şu anda sen ne yaparsan yap canlı yayında hediye seslerini alamazsın. Bağlantı kurmadığın sürece. Bağlantı kurarsan sesler gelir. Asıl mevzuya gelelim. Hepinizin çokça merak ettiği sound alerts. Buradan bir sürü abi hediyeler var. Bak bir sürü binlerce hediye var. Bak bunlar da benim
Aboneye özel. İşte ayısından tut bilmem işte kulüp zaferi, yıldızı, taçı, öpücüğü, işte asası, arabası, aslanı, kalbi, finger'ı falan hepsi var abi. Sen buradan seçiyorsun. Burada Select Sound'a girdiğimizde bir sürü ses dosyaları var. Tamam, bunlar zaten TikTok'ta çok fazla popüler olmuş ve çok fazla duyulmuş sesler barındırıyor. Ha sen tabii kendi sesini yüklemek istiyorsan Upload Sound'dan yükleyebilirsin. O ayrı bir şey. Ama ben hani var olan seslerden yürümek istiyorum mesela. Nedir? Olabilir mesela. Mesela başka ne olabilir? Bu sesi çok duymuşsunuzdur zaten. Minecraft oyuncuları zaten bilir. Yani Minecraft yayını yapanlar. O ses. Buradan hangi sesi seçmek istiyorsan Apple kısmına basarak o sesi seçmiş oluyorsun. Burada da volume yani ses düzeyini ayarlıyorsun. Bu kadar. Buradan herhangi bir şey yapmana gerek yok. Burada Key Shortcut diyor. Yani burada aslında şunu demek istiyor. Bu hediye atıldıktan sonra hangi klavye üzerindeki bulunan tuşlar çalışsın. Bunu ayarlayabiliyoruz. Yeni gelmiş bu arada. Ben daha yeni gördüm işin doğrusunu söylemek gerekirse. Bu yoktu. Gelelim Action Events kısmına. Şimdi diğerlerini anlatacağım ama diğerleri biraz karma karışık. Orayı ben bile kullanmıyorum yani. Ama isterseniz de detaylı bir şekilde anlatırım. Ben bu arada Pro modunu kullanmıyorum. 5 tane hakkım var. 5 tane aksiyon ekleme hakkım var. Pro modunu kullanırsan 5'ten fazla ekleyebiliyorsun ama ben Pro modunu kullanmıyorum. Sound Alerts'tan zaten 1, 2, 3, 4, 5 ücretsiz ekliyorsun. Daha da ekleyemiyorsun mesela. Aksiyondan da aynı şekilde 5, 5, 5, 10. Bebelere biberon dermiş. Şaka. Neyse şimdi yani 10 tane aksiyon yeter. Yani bir oyunda da fazla aksiyon yaratmaya gerek yok. Çünkü insanlar artık hani belli başlı hediyelere atmaları anlıyor artık, anladınız mı? Yani senin yayına gelip de ya bu hediye neydi ya demesin. Çünkü yayıncılık platformunda kesinlikle herkes birbirine aynı olması izleyiciyi de zorlamaz, yormaz. Anladın mı? İzleyici hemen gelir ha bunda da aynıymış. Allah ne olacakmış gibi düşünür, anladın mı? Yani sana da gül atacak, ona da gül atacak. Kalkıp da sen gül değil de gidip de saçma sapan bir hediye seçersen kedimedi bunu bulamaz izleyici, ondan sonra tilt olur çıkar yayından. Anladın mı? Yani çok öyle şeyi yok yani izleyicilerin. O kediyi belki 10 jeton zannediyor. Yani bilmiyor. Ama başka yayıncılardan sürekli attığı hediyeler yine karşısına çıkarsa başka bir yayıncı tarafından ne olur? Her zaman kazanan sen olursun. Ne yapsam ben ajans mı kursam ya? Şimdi o enable kısmı vardı ya Sound'da. Bak burayı kapatırsan komple ses mes çalışmaz. Baştan bir. Bak görüyorsunuz değil mi? Tikfinity Pro istiyor bak. $19 istiyor. Yok abi ya. Ben sadece nazar boncuğunu kapatmak istiyorum diyorsan bunun yanındakini kaldır tikini. O artık çalışmaz. Adam atar hediye ama ses yok. Anladın mı? Öyle düşünebilirsin. Bak mesela Creative Sound Alert dediğimde bana ne diyor? You have reached the limit 5. Yani 5 tane ses ekleyebilirsin diyor. Tikfinity Pro kullan diyor. Creative Sound OK dedim mesela. Bana $19. Aylık $19. $19 istiyor arkadaş. Bazı şeylerde mesela limitliler var. Limitsizler var. Aynen. Yani bunları kullanabiliyorsun diyor. Şimdi Action Events'a geldik. Arkadaşlar burada yukarıdaki arkadaş bizim atılan hediyelerin ne şekilde karşımıza çıkması lazım ya da canlı yayında ekranda belirmesi lazım. Bunu düzenlediğimiz kısım yukarısı. Aşağısında da aksiyonu kimlere göre? Aboneye mi özel? Yoksa tüm kullanıcıya mı özel? Yoksa moderatörlere mi özel? Ve hangi hediyelerle etkileşime girsin? Bunu ayarlıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle bizim mesela ağlama hadi oyna. Burada show picture gif yapmışız ve ben bu gif'i bulmuşum ve yerleştirmişim. Select file diyerek. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi sen bu gif'leri nasıl buldun ya da nasıl yaptın? Arkadaşım bir şey yapmadım. YouTube'dan araştırdım. Ne bileyim işte fotoğraf görsellerden Google'dan araştırdım. Aykut Elmas'ın mesela ben bir gif'ini buldum fotoğraflardan. Bu. Ağlama hadi oyna dercesine, anladın mı? Yani bu gif'i mesela koydum. Aldım bunu sadece yerleştirmesini yap. Bu kadar basit. Mesela ben de mesela aslan gif'i buldum. Bu şekilde. Anladınız mı? Tabi bu gif'leri hep sen yerleştireceksin. Mesela Dilber gif'i. Bulabilirsin. Bir sürü gif'ler var. Mesela bu. Elimize verdiler. Var abi bir sürü var. Mesela enerji diyor. O zamanlar çok popülerdim. Sus lan mesela. Su gifi. Fenerbahçe mesela taraftarla ilgili olan giflerimiz de var. Mesela Galatasaray. Küçük büyük oluşuna bakmayın. Biz onu tabii ki de canlı yayında göstereceğiz. Beşiktaş. Quaresma'nın gol atış sahnesi. Bu arada ben de Beşiktaşlıyım. Beşiktaşlı olan kardeşlerimize de selam olsun şimdiden. Bak mesela bu. Tekme gifi. Mesela Only Climb'de çok işime yarıyor. Tekme atıyor, bayıltıyor. Anladın mı? Mantık bu. Şimdi arkadaşlar bu gifleri önceden indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bu gifleri almak istiyorsanız WhatsApp kanalımda paylaşır mıyım? Kanalımda bunu paylaşamayabilirim. Bunu paylaşamayabilirim de şöyle yapalım. Valla bunu araştırıp bulmanız lazım. Bunu bir yerden paylaşamam. Siz internetten alabilirsiniz. Çünkü neden paylaşamıyorum söyleyeyim. Bu Discord kapanalı faydalı bir şey yaratamıyoruz. Yapacak bir şey yok. Discord'a yüklemeye çalışırım. Eğer Discord'a girebilirseniz alın abi. Discord kanalıma girebilirseniz alın. Tamam. Burayı da bu şekilde atlayalım. Şimdi abi burada Open Sound Library
library var. Tamam, burada yani açık sesler var. Ama sen burada aradığın ses yoksa sıkıntı. Bu seslerin hepsini kontrol ede yerleştireceksin. Bana diyorsan bu sound'daki bulunan listedeki sesleri beğenmedim abi. Benim aradığım ses de burada yok. Ben kendim sesi kırptım, hazırladım, MP3 halini yüklemek istiyorum diyorsan aha burada select file var. Ben yüklemişim mesela. Ağlama Hadi Oyna MP3 olarak yüklemişim. Yani kendimin ayarlarsın, kesersin, kırparsın. O şekilde yüklemelerini yaparsın. Aşağı iniyoruz. Simulate Case Stalkers var, tamam mı? Buraya tıkladığınızda sizin karşınıza Select Case Stalker çıkıyor. Bu ne biliyor musunuz? Siz atılan hediyeden karaktere bir şey yaptırmak istiyorsan, özellikle mesela sağa dönsün, sola dönsün yaptırmak istiyorsan Select'e basıyorsun abi. Büyük harfle A ya da mesela A basıyorsun ya da mesela D basıyorsun, sağa dönsün. Mesela X'e basıyorsun, işte bayılsın. Z'ye basıyorsun, yatsın. Bunları save diyorsunuz, tamam mı? Bak burada da söylüyor auto lead installed diyor. For games. GTA ve Forza'da özellikle bunu tıkla işaretle diyor. İndirmen gerektiğini söylüyor. Eğer indirmeyenler zaten otomatik bir şekilde indirttirir zaten sisteme. Şimdi ben de tespit ettiği için bir sıkıntı yok ama sizde tespit edemeyebilir. Sizden bunu indirmenizi ister. İndireceksiniz auto lead'ı. Ondan sonra oradan artık bu sadece onu tanımlayacak ve sen sadece buraya girmen kalacak. Auto ile bir işin yok. Sadece indir kur. Başka bir işin yok senin. Buradaki de display duration seconds. Şimdi bu arkadaş da saniye, yani bekleme saniyesi. Ne kadar süre beklesin yani? GIF ile sesin uyumu göre hareket edeceğiz arkadaşlar şimdi. Yani müzik 2 saniyelik bir müzikse, GIF de aynı şekilde 2 saniyelik bir GIF'se sen buraya 1 yazarsan yarıda keser, affedersin, sesi de GIF'i de. Onun için bunu 2'ye 2 uyduracaksın. Bunu da anladığınızı varsayıyorum. Bak, anlamayanlarınız olursa yoruma yazın arkadaşlar. Ben tekrar anlatmaya çalışayım. Bu sefer de daha farklı bir şekilde anlatırım. Yani yapacak bir şey yok. Farklı bir şekilde deyince kötü anlaşıldı. Şimdi burada media, sound, volume. Tamam, buradaki sesi fullleyin abi. Bakın anlayın ama sesi de kontrol edin. Arada bir test şeyi yapın yani. Birazdan göstereceğim nasıl yaptığınız testi. Burayı fullleyin. Eğer ses çok fazla geliyorsa biraz kısabilirsin. Yayına çok gitmesin diye. Ama ben bazen fullliyorum çünkü ben kendim montajda sesi kıstığımdan dolayı buradakini de fazla arttırıyorum. O şekilde dengeyi buluyorum. Aşağıda bulunan overlay screen. Screen 1 olarak seçmişim. Screen 8'e kadar seçme hakkım var. Ama ben şu an Screen 1 olarak seçip bırakmışım. Repeat with gift combos. Bu şu demek arkadaşlar. Sürekli hediye atan arkadaşın sisteme böyle sürekli mi çalışsın yoksa bir kez çalışsın dursun mu? Bunu kesinlikle işaretleyin. Repeat with gift combos. Kombolu bir şekilde hediye gelebilir. Yani birden 10'a kadar da hızlı bir şekilde adam hediye bombardımanı yağdırıyordur. Ve bu durumda sistem hiç kendini bozmasın. Sürekli repeat devam etsin. Tekrar etsin. O hediyenin kaç tane atıldıysa o kadar sayıda çalıştırsın o sesi. Anladınız mı mantığı? Umarım anlamışsınızdır. Buradaki bağlantıyı da kopyalayacağız. Bekle, şimdi değil. Bizim şimdi neymiş? Ağlama Hadi Oyna. Neredeymiş? TikTok'muş mesela bizim hediyemiz. Buraya geliyoruz. Burada Ağlama Hadi Oyna'yı yukarıdan bulup seçiyoruz. Mesela böyle yap. Ağlama Hadi Oyna. Geliyor zaten, anladın mı? Senin yukarıda koyduğun her şey aşağıda listeleniyor. Arkadaşlar ben TikTok hediyesini seçtim. Burada bir sürü hediye var ama bu hediyelerin birçoğu Türkiye, birçoğu da yabancı ülkeye aittir. Yani her ülkenin hediyesi farklı. Sen kalkıp da Kore'deki bulunan hediyeleri koyarsan malum kimse atamayacak. Bir yayıncıları falan gezin, tamam mı? Türkiye'de bulunan yayıncıları gezin ve bu yayıncıların hediyelerine bakın. Bir de şu saçma sapan muhabbeti bir geçin abi. TikTok veya gül atınca hediyenin jetonları TikTok'a geçiyormuş. Abi öyle bir şey yok. Saçma sapan konuşmayın. Onlar gündem yaratmak için yaptılar o muhabbeti. Siz onlara inanmayın. Öyle bir şey yok. Gül'de, TikTok'ta hepsi senin kendi bakiyene geçiyor. Hiçbir şekilde TikTok'un cebine girmiyor. Ya zaten giriyor da. Neyse, onu sonra anlatırız. Şu anda iyi değil o durumu anlatmak. Yukarı taraftaki arkadaşımızda şöyle bir durum var. Paylaşımlı mı çalışsın Ağlama Hadi Oyna? Yoksa abone olanlara mı çalışsın Ağlama Hadi Oyna? Yoksa chatten mi çalışsın? Yazsın da mı çalışsın? Yoksa hediye mi atsın da çalışsın? Mesela burada bir de bazılarında mesela sending gift with var. Mesela burada 10 jeton karşılığında çalışır bu sistem diyorsun. 10 jeton atan adama çalıştır bunu. Ya da sadece TikTok atsın çalışsın diyorsun. Ya bu tabii sana bağlı bir şey. Anladınız mı? Bu jetonun miktarına göre Ağlama Hadi Oyna'yı çalıştırıyor. Bu da hediyeye göre Ağlama Hadi Oyna'yı çalıştırıyor. Ya da paylaşımlı, takip etmeli, katılmalı gibi. Anladınız mı? Yani bunlar hepsi sen buradan tek tek deneyeceksin. Tabii senin derdin para olduğu için sen tabii ki sending specific gift olarak seçeceksin. Şimdi yukarı tarafa geçtiğimizde arkadaşlar herkese açık olması lazım. Yani everyone olması lazım. Any follower, takip edenler, any subscriber, abone olanlar, moderatörler. Yani hangileri atmasına izin veriyorsun? Bu Ağlama Hadi Oyna'ya hangi kullanıcılara izin veriyorsun diyor yani. Ben de tabii ki de herkese izin veriyorum. Herkes bana hediye atsın. Herkese sesini çalıştırsın. Şimdi arkadaşlar en önemli kısma geliyor. Bazılarınız der ki abi ben GIF eklemeyeceğim. Bende video var. Video ekleyeceğim. Seste zaten
videonun içinde var diyorsan onun içine geliyorsun kardeş. Bunu kapatıyorsun. Buradan video diyorsun. Seçiyorsun videonu. Bitti. Tamam. Bu kadar basit arkadaşlar. İşlemin bu kadar basit ama yok ben GIF'im var diyorsan da GIF olarak ekleyebilirsin. Yüklenmedi. Yüklendi. Umarım anlamışsındır. Her oluşturduğun Creative New aksiyondan ismini belirliyorsun. Başlığını belirliyorsun. Secret ekran numarasını belirliyorsun. Her birinin ayrı ayrı numarası olmak zorunda. Duration yani bekleme süresini ayarlıyorsun. Sonra işte animasyon gerekirse animasyon. Çünkü animasyonlar da var burada. Mesela göstereyim onu da size. Animasyonlarda ne var? Mesela böyle işte hediye atılınca ekrana böyle animasyonlar çıkıyor. Ya biraz ekran kastırır onu söyleyeyim. Ben tavsiye etmiyorum. Çünkü herkesin telefonu affedersin ama iPhone değil yani. Bazılarının telefonu kötü modeller var. Adam telefon yanıyor. Hele ki size şöyle de bir küçük bir info daha vereyim. TikTok'a bağlantıyı kopyalayın. Bir arkadaşınıza atın. Bağlantıdan ağrı gelin TikTok'a. Isınma yapmaz telefon. Ama yok keşfetten ağrı gelirsen o telefon yanar. Onu söyleyeyim. Telefon yanar ve kasar da. Bu da umarım sizin işinize yarar yani. Neyse. Şimdi asıl mevzuya gelelim. Siri olayı. Abi sizlere bunu göstermeden önce bir şey anlatmak istiyorum. Siri olayı eğer girecekseniz kesinlikle everyone yapmayın. Yani herkese açık veya takibe açık olmasın. Ya aboneye ol özel ya da moderatöre özel yapın. Çünkü ben 2 seneye yakındır yayıncıydım. Bıraktım ben yayıncılığı. YouTube'a odaklandım. Ben çok fazla ban yedim bu Siri yüzünden. Sizlere de söylüyorum. Hesabınız gitmesin. Herkesin sesini okumasın abi. Sadece abone ola veya moderatöre okutturun. Bu piyasada fazlasıyla bu işin çakallığını görmüş adamları tanıdım. Rusça kelime yazıyor. Geliyor benim yayınımın chatine yazıyor ve Rusça okunan o kelime Türkçe okuyormuş gibi algılayıp Siri biraz böyle Almanya'dan gelen gurbetçi gibi okuduğu için biraz Türkçeyi farklı konuşuyor ve bu da sanki ben yapmışım gibi TikTok banlıyor. Oradan yayına ses gidiyor. Onun için adamlar çakallık yapıyor, aşağıya geliyor. Küçük harfle veya özel karakter kullanarak küfür ediyor. Bunu da sen anlayamıyorsun. Chat hızlı bir şekilde geçtiğinde anlayamıyorsun. Spam yapıyor. Senin moderatörün yetişemiyor bu duruma. Ve bu durumdan dolayı Siri okuyor ve sen banlanıyorsun. Her zaman ama her zaman ya aboneye özel ya da moderatöre özel kıl bu özelliği. Herkese açık verme. Bunu unutma. Şimdi gösteriyorum. Burada placeholder params var, tamam mı? Bu params'ın içerisinde username, gift name ve repeat count, coins, like count, total like count, comment ve submount. Şimdi burada süslü parantez içerisinde olan içerisindeki kelimeler aslında bir koddur, tamam mı? Koddan ibarettir. Sen buraya username dersen adamın username'ini okur. Kullanıcı adını okur. İşte bunu yapma. Neden yapma? Bir sürü fake hesaplar var ve bunlar düzgün bir şekilde nick oluşturmuyorlar. Haberin olsun yani. İsimleri biraz kötü. Gift name'de hediyenin adını okur. Gerek var mı? Yok. Repeat count kaç tane attığını okur. Coins işte coin sayısını okur. Like count işte kaç tane beğeni attığını okur. Total like count toplam beğeni okur. Comment ve submount. Comment chat'i okur. Submount da abonenin ayını okuyor. Öyle bir şey okuyor herhalde. Ama bizim burada comment gerekiyor. Tamam mı? Comment alıyoruz. Bizim en önemli kısmımız chat. Birimiz oyuna daldığında sağ taraftan ses geliyor. Anladın mı? Chat'in sesi geliyor. Bu da benim avantajıma. Neden? Sürekli chat okuduğu için ben chat'e bakmıyorum artık. Chat'e bakmıyorum. Bunun sesini kapatır kapatmaz sana kalır kardeş. Onu bilemem. Yani bazıları herhalde bunun tamamen herkese açık yapıyor ama sesini kapatıyor. Oraya duyurmak istemiyor. Sadece hoparlörden ya da kulaklıktan taktığında geliyor sesi. Onu nasıl yapıyor bilmiyorum. Onu yapmadım ben. Burada voice kısmına gelecek olursak female var. İşte default voice var. Male var. Ya bayan erkek muhabbeti. Burada işte Kore, Japon, işte Portekiz, İspanya, Almanya, Fransa. Bunu mesela female seçtiğimizde comment. Yani sesini duyuyorsunuz. Comment diyor. Comment. Erkek versiyonu. Tabii bunu bayan seçmenizi tavsiye ederim. Şimdi burada speed hızını comment. Yavaş. Anlamadım bile ne dediğini. Hızlı gitti o kadar. Burada pitch kısmı da aslında bizim sesin kalınlığı ve inceliğini ayarlıyor. Comment. Burayı ayarlıyoruz. Comment. Tamam. Buraya bu şekilde ayarlayalım arkadaşlar. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir diyoruz yine. Beklemesin. Chat çünkü hızlı akıyor. Beklemesin. Buradan Media Sound Volume. Niye ben burayı kıstım anladınız mı şimdi? Yayına gitmesin sesi diye. Bu arada TikTok nasıl banlıyor onu da söyleyeyim. Senin her konuştuğun kelimeleri altyazıya dönüştürüyor ve bunu da yapay zeka sistemiyle taratıyor. Yapay zeka burada evet kötü bir kelime algıladığında sana ihlal yani topluluk kuralı ihlali veriyor. Sen itiraz edersin. Gerçek kullanıcılara gider. Gerçek kullanıcılar kontrol eder. Eğer böyle
böyle bir durum söz konusu değilse açar. Eğer böyle bir konu söz konusuysa da direkt banlatır. Öyle kalırsın. Bir hafta ban yersin yani. Burada da 2 diye ayarlamışız. Chat kısmına buraya geliyoruz. Burada ne create new event yapıyoruz ya. Geldim. Aşağıdan yorumu seçmişim. Buradan chat any comment yapmışız. Yani chat'e odaklan. Chat'e ne yazarsa. Sonra moderatöre izin vermişim ben. Sadece benim moderatörlerim okur. Moderatörler okutturuyorum. Tamam mı? Bu kadar basit. Yani mevzu bu arkadaşlar. Şimdi gelelim bunu TikTok Live'a nasıl yerleştiriyoruz? Şimdi ben bunu nasıl yerleştireceğimi size nasıl göstereyim bilmiyorum. Çünkü sizlere bir şey göstermek istiyorum. Hazır mısınız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Belki birçoğunuz yayıncılık yaparken belki benim gibi böyle ban yiyen yoktur ama TikTok Türkiye'nin yetkilisi benim ilk ajansıma demiş ki ben senin bu adamına çok gıcık oldum demiş. Ve ben bu adamı sürekli banlayacağım diye bir kelime kullanmış. Artık bilmiyorum ben kime ne yapmışım ben bilmiyorum da ama herhalde şey muhabbetini yapıyormuş. Yıllar önce ben Instagram hack ile ilgili bir canlı yayın yapmıştım. Canlı. O canlı yayında beni banlamadılar. Ve herkes o gün 1000'e yakın izleyicim olduydu. Çok fazla izleyicim oldu. Çekildim o piyasadan. Polislik muhabbet girdi. Ondan dolayı artık bıraktım o işleri. O muhabbetten ötürü ben yıllar sonra tekrar bir yayıncılığa başlıyorum. Oyun yayını yapıyorum ve oyun yayında sürekli ban yiyorum. Bakın ağzımdan tek bir küfür bile çıkmıyor. Bak tek bir küfür bile çıkmıyor. Zaten bu ilk ajansa bağlandığımdan beridir bana bu olay söyleniyor. Küfür etme diyor. Ben zaten küfür etmiyorum. Kendileri de görüyor. Niye banlıyor bunlar seni diyor. Ne bileyim ben banlayıp duruyorlar. Bıktım anasını satayım adamların banlamasından. Dün de mesela banladı. Dün gerçekten hiçbir şey demedim. Taciz diyor. Niye taciz? Ne yapmışım? Ben YouTube'da da bir sürü kez video yapıyorum. Yani YouTube'da ben ban yemiyorum. Instagram'da yemiyorum. Kick'te yemiyorum. Arkadaş sizde niye yiyorum ben? Onun için yani TikTok biraz bu konuda bana gıcık. Buradan da TikTok yetkililerine de söylüyorum. Türkiye yetkililerine. Bana ne? Umurumda bile değilsiniz oğlum yani umurumda. Onun için ne yapıyoruz arkadaşlar? Buradan hiçbir şey yapamıyoruz. Şu anda bir şey gösteremiyorum ama siz anlayacaksınız demek istediğimi. Burada artı kısmı var tamam mı? Artı kısmına tıkladığında bu bağlantı kısmına geliyorsunuz tamam mı? Ekle diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Mesela ağlama hadi oyna neymiş? Scream 1'miş. Aşağı iniyorsun Scream 1. Görüyor musun ismini? Buradan bak linke dokundum bir kez kopyalandı. Geliyorum abi buraya bunu ayarlıyorum. Buradan da çözünürlüğünü yani boyutunu ayarlıyorum ve ona göre kaynağımı ekle diyorum. Ekledikten sonra o bağlantın nerede mesela ağlama oyna mesela. Şu an gösteremiyorum ki nasıl göstereyim. Şu önümde ekranda var nasıl göstereyim. Onu ayarlıyorsun boyutunu tamam mı? İşte nereye götüreceksin? Nerede ekranın neresinde durması lazım? Onu sen oradan tutup sürükleyip koyuyorsun. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Umarım anlamışsınızdır. Bak anlamadıysanız gerçekten shorts videosu olarak bu kısmı anlatırım. Hiç sıkıntı değil. Ama mantığı bu. Geliyorsun her kaynak oluşturduğunda bağlantı diyorsun ve geliyorsun buradan bağlantıyı kopyalıyorsun. Geliyorsun buraya yapıştırıyorsun. Sonra ekle diyorsun. Bitti. Bu kadar. Sonra onun yerini yerleştirme sana kalır. Alta basılı tutarsan kırparsın. Kırparsın. Küçültmezsin. Alta basılı tutup da yandan tutup çekersen kırparsın. Ama yok abi ben biraz küçülteceğim diyorsan alta basma. Direkt küçültme işlemini yapabilirsin. Onu sen manuel ayarlar. Tutup sürüklemen o sana kalmış bir şey. Bu kadar basit arkadaşlar. Test olayına gelecek olursak. Arkadaşlar şurada işte test bölümleri var. Tamam mı? Şöyle görünüyor mu? Görünüyor. Şuralarda play kısımları var. Bak görüyor musun? Buraya bastığında sesler gelir. Ekranda da gözüküyor normalde. TikTok Live'da da gözüküyor. Ben banlıyım ondan gözükmüyor. Ama mesela ekrana geliyor gif'i mesela. Bu şekilde oluyor anladın mı? Yani bunların hepsini çalışıyor. Testlerini de böyle yaparsın. Sound alert'a gelelim. Burada da. Sanırım hayal kurarken bile malzemeden çalıyoruz çünkü hepsi yıkılıyor ha. Şimdi bazı yayıncılarda görmüş olduğunuz ve sizin de kendinize yapmak istediğiniz o sistem. Hani o beğenilerde böyle liste oluşuyor ya işte kral, işte ne bileyim 2. sırada, 3. sırada. Onu da overlay gallery kısmına geliyoruz. Buradan aşağı taraftan görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Top liker diyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısım bu şekilde yapmış. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. gibi ayarlamalarını yapmış. Mesela ben bazen alıyorum ekrana koyuyorum ya. Alta basıyorum. Abi 4'e kadar kırpıyorum. Tamam 3'e kadar kırpıyorum. Şöyle yapıyorum. Şuraya kadar kırpıyorum. Diğerleri gözükmese de olur diyor. İlk 3 adam lazım bana diyor. Alıyorum ona göre de ayarlamalarımı yapıyorum. Şimdi bunun da buradan URL'si var. Tabi sen bunu custom yaparak düzeltebilirsin. Renklerini falan ayarlayabilirsin ama ben pek dokunmuyorum. Kimse de dokunmuyor. Buradan copy URL diyoruz. Yine bağlantı diyoruz. Abi hepsi bağlantı.
Bak ne yapıyorsan yap, bağlantıdan yapıyorsun. Buraya geliyorsun, bunu ekliyorsun, çözünürlüğünü ayarlıyorsun, bu kadar basit. Anladın? Beğeni kısmı. Bunu kesinlikle unutma. Top Liker'a geliyorsun, tamam mı? Buradan en çok beğeni atanı listeliyor. Onun da ekranın solunda dursun. En azından sana hediye atamayan arkadaşlar da beğeni olarak destek atar. Beğeni de keşfeti açar. Keşfeti açarsan ne olur? Yeni gelen izleyiciler da yeni gelen paralılar sana hediye atar. Interaction Slider kısmına geliyoruz. Hani sizin o hediyelerde kayan hediyeler var ya, işte onlar bunlar. Sen oradan ne ad belirlediysen, Noel Baba ağlama hadi oynay. Burayı da copy diyoruz. Yine tam böyle kameranın üstüne koyarsın abi. Kayar sürekli hediyeler. Kimin ne atacağını bu şekilde görmüş olursunuz. Şimdi burada bir sürü işlemler var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Bak burada da mesela ne yapmış? 100 like attı diye bu şekilde böyle bir ekran geliyor. Görüyor musunuz? Şöyle bir ekran. Julia 100 beğeni atmış. Bu da olabilir. Mesela bunu da koyabilirsin. Mesela şu kısmı mesela kullanabilirsin. Her atan hediye mesela böyle yandan kayarak gelsin. Chat'in olduğu bölüm. Ekranda görmek istiyorum chat'i diyorsan da bunu da koyabilirsin. Şimdi bazılarınız diyor ki abi bana beğeni barı lazım. Yapalım abi. Al sana beğeni barı. Bak burada customize yapıyorsun. Burada istediğin rengi belirtiyorsun. İşte 5000 beğeniden sonra ne yapsın? Tekme at çalışsın. O hani dediğim vardı ya, aksiyonda olan. İşin doğrusu hem paralı hem ücretsiz de var. Bunun yapmamın sebebi de şu: en azından boş geçmesin yayın. Anladın mı? Yani beğeni de olsun ki keşfete düşelim. Bunu da bu şekilde yaptım. Buradan goal yani limitini belirle. 10.000 yap. İstersen 25.000 yap. O sana kalmış bir şey. Ben 5.000 yaptım. Şimdi aşağı inelim. Burada da paylaşım, shares. Kaç tane paylaşım yaparsa çalışsın sistemin. Mesela burada ona göre ayarlayabiliyorsun. Select yapıyorsun. Şimdi diyeceksiniz ki abi ya adamın ismi gözükmüyor, resmi gözükmüyor. Ya nasıl yapacağız? Bak anlatıyorum. Şimdi buradan ağlama hadi oynaya giriyorsun. Aşağı iniyorsun. Show alert kısmına tıklıyorsun. Buraya mesela ne yazıyorsun biliyor musun? Şunu diyeceksin. Gift name değil. Şuraya coins de. Tamam mı? De ki şuna kanka güle güle harca. Bu ne demek biliyor musun? Sanki o sana yazmış. Kanka güle güle harca coins. 100 coin at ya da 1 coin at. Mesela anladın? Onun hem resmi hem ismi hem de altından bu yazısı çıkacak. Anladın mı mantığı? Hem de o gift çıkacak yukarı taraftaki. Sistem bu. Bunu açarsan bu olur. Ben açmıyorum genellikle çünkü bazılarının nicki kötü oluyor. Açtırtmaya bile müsaade etmiyor. Düzgün nickli adamlar gelmiyor bana bir de. Ne kadar absürt insanlar bana denk geliyor. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik. Bu arada böyle videoların devamını istiyorsanız kesinlikle kanalıma abone olun. Bende bir sürü bilgiler var. Bunlarla ilgili de belki çalışmalar yaparız. Mesela bazılarınız demiş ki bana abi telefonla ilgili bir çalışma yap. Yani TikTok canlı yayın açıyoruz da bari telefonla ilgili bir şeyler yapabilirsen sohbet yayınıyla ilgili çok işimize yarar. Diyenleriniz oldu. Araştırma içerisindeyim. Eğer bulursam zaten YouTube kanalıma anlatırım. Sen yok ya bu daha bulamaz deyip de abonelikten çıkarsan bu senin kaybedersin. Bu senin kaybedersin yani. Belki de bugün bulamam, yarın bulurum. Yarın bulamam, bir ay sonra bulurum. Bir ay sonra bulamam, bir yıl sonra bulurum. Bilemem artık. Ne diyoruz? Ben senin ekranım. Into the night, I raise my hand to the fire.